Ich lass den dabei da drinnen. Hallo, Madame. Normalerweise verbirgt sich da hinter die Spiegeln meist aa irgendwas. Oh. Super. Papier. Säure ist ein seltener und sehr, sehr seltener und vielseitiger Rohstoff. Ich habe herausgefunden, dass manchmal ein bisschen aus Autos und Medizin bietet die Möglichkeit. Okay. Verändern. Obwohl ich gestehen muss, Beutebonus. Obwohl ich gestehen muss, als kleines Versteck gefällt mir das Haus gut. Der glückliche Sammler. Das einzige Fastfood heutzutage kommt aus Dosen. Mit diesem Tipp wirst du noch ein bisschen mehr davon auftreiben können. Oh. Im Kampf gegen Feuer erhöhe mit der Angriffs... Oh. Cool. So. Ach so, jetzt nimmt ma das wieder weg. Machen ma's anders. Dann machen ma das da dicht. Und für den Blutmond selber basteln ma uns was Eigenes zusammen. Ach so. Das haben ma schon durchsucht. Eins. Zwei. Ja, genau. Boah, schee, do kenne ma was ablegen. Okay, des mache ma. Munition dan ma alles do her. Waffen dan ma do her. Mit die Silberklumpen kenne ma später zum Dings gehn. Zum Wart, mache ma's so. Kein Verkaufspreis. Egal, kommt do her. Des kenne ma verkaufen. Brauche ma net unbedingt. Munition, hamma gesagt, kommt do her. Wo is des Antibiotika? Hab ich des Antibiotika jetzt net auf? Super, des Antibiotika is weg. Toll! Weißt was? Do mache ma glei emol auf. Und die Geschichte do mit den dan ma aa glei weg. Wart emol. So. Werren s uns glei mol do im Hintergrund, do im Hintereck a bissel gemütlicher machen. Wir haben Zeit und ich lass ma aa die Zeit. Ich nimm ma die Zeit aa. Mir is des wurscht. So. Ah. Wart emol. Den dan ma do her. Kein Verkaufspreis. Dan ma do dabei her, genau. Die Kits dan ma do her. Vorerst emol. Vorerst emol. Bissel was werre ma sicher verkaufen. Wir brauchen Knete. Dringendst. Den kenne ma dabei zerlegen. Alles, was Futter angeht, dan ma do her. Genau. Aber den Einserbogen könnten wir zerlegen, genau. Die Einser-Axt zerlegen. Wir nehmen die Zweier-Axt und, na toll, des nächste Drum is weg. Super. Na gut. Spiel, wenn du es so haben willst, bitte. So. Wurscht. Wir werren uns des, was ma brauchen, werren ma uns schun zusammenklawuseln. Zusammenklauen. Na bitte. Was is do? Shotgun-Messier. Na, schaue ma mol. Vielleicht is ja was Uninteressantes drinnen. Wasserreinigungsmod. Wo kann ich die einbauen? Naja. Im Laufe des Spiels werren mer's wol ausserfinden. Ah! Naja. Das hat sich jetzt net unbedingt ausgezahlt. Aber is egal. Für den Anfang, die ersten Tage reichen eh mit 90 Minuten für die erste Staffel. Dann haben wir nämlich ein bissl mehr Zeit, dass wir uns alles herrichten, wie wir's brauchen. Und später dann, dass wir ein bissl mehr machen können. Sehr geil. In dem Ladl da is, in dem Dings is eh nix drinnen. Und in der ersten Staffel werren mer auch von Anfang an einmal die ganzen Nächte einmal ausschneiden. Damit wir da dann ein bissl unsere Ruhe haben. So. Zerlegen. Reparieren. Werkzeug tun wir da dazu. Reparieren. Warte mal. Reparieren, genau. Das Essen tun wir dabei da auf die Seite. Das können wir zu. Ich weiß nicht, was wir mit denen alles machen. Ist mir jetzt momentan noch ein bissl ein Rätsel. Die Kohle tun wir da dazu. Rohrbombe, Muni. Tun wir mal da dazu. Weiß ich noch nicht. Dann werden wir den gleich mal aufwerten, genau. Passt. Und als Nächstes machen wir ein Lagerfeuer. Jetzt sehen wir nämlich gleich mal, wo, wenn wir das gemacht haben, wo unser, da ist er. Wo unser Händler ist, genau. Bitte? Über einen Kilometer weg oder fast einen Kilometer? Oh Gott. Aber werden wir uns was einfallen lassen müssen. Den tun wir da her. Die reparieren wir. Tun wir da dazu. Die Rohstoffe, die Grundrohstoffe, was wir da haben, nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Das nehmen wir mit. Da nehmen wir nur ein paar dabei einmal mit. Mit denen können wir uns dann nämlich die Wunden lecken. Das Leder lassen wir da. Ja, tun wir da her, ist ja wurscht. Den Honig nehmen wir zur Vorsicht jetzt einmal mit. Essen, hab ich gesagt, kommt da her. Wir müssen das dann eh alles noch ein bissl schlichten und umbauen. Den Yucca-Saft nehmen wir mit. Die Muni lassen wir da. Den spalten wir uns auf. Goldrutentee lassen wir da. Weißt du was? Kommt da oba. Das müssen ma verkochen. Das tun ma da her. Die Suppen nemmen ma mit, das nemmen ma noch mit. Den lassen ma da. Genau, da werden ma uns später dann eh welche müssen bauen. Nemmen ma da dazu, is ja wurscht. Uns geht ja deswegen eh nix flöten oder ad acta. Das tun ma da her. Und das Schießpulver brauchen ma später. Das war jetzt ziemlich viel, was ich da jetzt eingesteckt hab. Das meiste davon brauchst du jetzt am Anfang eh noch net. Ah, der zweite is unten, genau. Und den Schlafsack tun ma da her. Wo is er denn? Er, sie, es, is ja mir wurscht wer. Hier bin ich. Ich sagte, hier bin ich, du Hirsch. Die stöhnt immer so putzig. Au! Drecksau. Entschuldigung. Kommt zu mir gefliegt, meine Kleine. Knochen werden ma aa brauchen. Okay. Ich überleg nur grad, dass ma uns das aa noch herrichten, einen anderen Weg hinein. Ich glaub, ich weiß aa schon wie. Oder zumindest einmal einen Weg hinein, dass für uns jetzt am Anfang net alles schief geht. Na gut. Ergonomischer Griff-Mod. Na gut. Leer. Kruzifix, du! So süß du aa bist, törnst du mich ja gar nicht an. So. Oh Gott, ich weiß schon wieder. Ich hab das schon einmal probiert, die Karten. Oh Gott, Hilfe. Ja, genau. Da hab ich's an der Ecken da mit fünf Hund zu tun gekriegt gehabt. Überstanden hab ich den Kampf eh net. Scheiße. Na, mag die Hund net. Sorry, das kriegst bei mir net außer. Scha. Naja, vielleicht is der Händler gar net so weit weg wie... Naja, das is net emal so weit. Weißt was? Für den Anfang kennte mer zum Pfarrer geh, ha? Der soll uns glei die Sünden annemma. Na komm. Batterie, oh, zerlegen.